Happy weekend, let's have fun together. Hi good people, imi hotu di'ak ka lae? Espera imi hotu ho kondisaun ne'ebé mak di'ak no saudavel. Iha epizódiu ida-ne'e, Metri ho Fina sei lori good people sira bá haree hamutuk fatin turizmu relijiozu ida iha Dili laran. Ne'ebé mak daudaun ne'e atrai tebes ema hotu nia matan, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Happy weekend, let's have fun together. Loron di'ak ba ita hotu, hamutuk fali ho ha'u, Fina Gonçalves, ho ha'u-nia belun, Metri Martins. Ba edisaun ohin loron nian, ami rua sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba fatin turizmu relijiozu ida ne'ebé mak daudaun ne'e hahú famozu ona iha ita-nia rai-laran. Ne'e maka Foho Kakusa, foho ne'ebé ke aas liu iha sidade Dili. Hanesan ohin good people sira haree katak ohin ami mai husi estrada boot to'o iha portaun ida-ne'e, ita bele haree katak estrada ladún di'ak. Tanba ida-ne'e, husu ba good people sira mai karik ho transporte la'o ho kuidadu. I no mós ita husu ba parte relevante ruma atu toma atensaun ba estrada, ho nune'e fatin turizmu relijiozu ne'e bele hamosu turista barak, turista lokál, no mós turista internasionál. Sin, ida-ne'e mak portaun boot antes ita atu bá vizita Foho Kakusa. No good people sira, benvindu mai iha Dalan Krús Kakusa. So, good people sira kuriozu tebes, mai akompaña nafatin ha'u ho Fina nia viajen tuirmai ne'e. Halo, pai. Di'ak. Di'ak ka lae, pai? Di'ak. Oke, pai, ha'u kolega Fina kuriozu tebes hakarak bá iha Foho Kakusa, foho ne'ebé ke aas iha kapitál Dili. Tanba ida-ne'e, ami mai portaun ne'e, prosesu atu tama bá ne'e oinsá, pai? Prosesu atu tama bá ne'e selu ema ida 1 dolar. Oke, good people. Ita presiza selu hodi nune'e bele ita hasa'e kresimentu ekonomia iha Timor-Leste, liuliu iha parte turizmu relijiozu nian, hodi bele fó kontribuisaun, selu ho kada ema ida hira, pai? Dolar. Kada ema ida selu ho dolar 1. Oke, Fina? Oke, good people, karik mai iha Foho Kakusa, kada ema ida selu 1 dolar. Hodi asegura no mós asesu fatin turizmu relijiozu ne'ebé maka furak tebes iha laletek ne'ebá. Oke. Entrega ba pai. Oke. Ami interese tebes ho Foho Kakusa ne'e, tanba ne'e, pai bele ajuda ami, sai hanesan ami-nia matadalan, hodi lori ami bá iha Foho Kakusa. Oke, good people, nafatin tuir ami. Loos. Oke, pai, ida-ne'e mak portaun nian, atu tama bá iha Foho Kakusa nian ne'e, ita la'o mais ou menus minutu hira mak ne'e, pai? Mais ou menus oras 1 ka. Tanba ida-ne'e, pai bele lori tan ami bá to'o iha ne'ebá. Oke, good people, akompaña nafatin. Oke, good people, hanesan ohin ita-nia matadalan dehan katak husi portaun bá to'o iha Foho Kakusa ne'e ita han oras 1, tanba ida-ne'e maka husu ba good people sira karik mai transporte, karik to'o motór bele direita bá de'it, tanba iha ne'ebá fatin parkiran mós iha. I nune'e mós ba sira ne'ebé ke gosta jinástika, oras sai kosar bele direita hiking ou la'o halo ezersísiu uitoan hodi to'o iha Foho Kakusa ne'ebá. Tanba ida-ne'e kuriozu tebes, nafatin akompaña ami tuirmai ne'e. Happy weekend! Let's have fun together. Oke, good people, ida-ne'e mak fatin parkiran nian, so ba good people sira ne'ebé ke mai transporte, kareta, motór, bele para iha fatin ida-ne'e. No mós good people sira bele observa katak ita to'o de'it iha parkiran, mas ita bele haree panorama ne'ebé ke furak tebes. Husi sorin ita bele haree ona Cristo Rei, husi sorin ita bele haree ona Metinaro Hera. Loos ka lae, Fina? Loos. Oke, good people, antes ita atu sa'e bá vizita Foho Kakusa, presiza ita halo ezersísiu hanesan hiking uitoan tanba Foho Kakusa aas tebes iha kapitál Dili. Tanba ida-ne'e prepara bee, atu nune'e ita labele kole ka? Kole, sin. Kole iha dalan. Hodi nune'e ita bele to'o iha leten, loos ka lae, pai? Entaun pai bele lori ami sa'e bá leten? Bele. Oke. Oke, good people, nafatin tuir ami. kole uitoan, ami para uitoan tiha lai. Maibé ami kuriozu tebes tanba foho Kakusan ne'e besik ba daudaun ona. Tanba ida-ne'e, good people sira, nafatin akompaña tuirmai ne'e. Bele han. Kapu moras bele han. Ani tasak. Oke, good people. Ita dada iis, kole, ita deskansa, entaun depois ita kontinua la'o. Se karik mak nia matak ne'e ita hakarak da'an, oh, tunu. Tunu tasak, da'an tasak tiha, nia hanesan be nini musan ne'e, ketak nia isin ketak, lori kanuru surti. Sin. Ne'e kapu moras bele han. Ita bele sente ona katak iha ne'e flora ho fauna kapás tebes, i no mós ita bele sente rona mós saida? Lian husi animál manu-oan sira. Oke, good people, ami to'o iha dalan klaran mós, iha ne'e, iha ona atensaun katak iha ne'e iha área proibidu. Pai bele esplika uitoan kona-ba área ne'e? Tanba iha uitoan ne'e, leten ne'e sa'e ba, labele hanesan, labele ko'alia arbiru, buat hanesan lia aat ruma ka. Ne'e labele, matan foun labele tama. Labele tama iha leten ne'e. Ami sira na'in ne'e mós, ami bá hanesan tujuan buat ruma bá, ami la bá arbiru. Hanesan ne'e. Tanba ida-ne'e good people sira, wainhira mai la'o viajen iha dalan klaran atu bá Kakusan mak hetan ona atensaun kona-ba área proibidu ne'e, husu ba ita hotu labele sa'e sein autorizasaun husi matadalan ruma. Atu nune'e ita-nia viajen labele hetan asidente ruma. Oke. Oke, good people. La'o mai to'o iha dalan klaran, sente kolen maibé hafoin de haree paizajen furak iha ha'u-nia kotuk, bele hateke ba iha Cristo Rei nian. Ha'u fanu tebes, ha'u hakarak tenke forsa, porque paizajen ne'ebé kapás tebes. No good people sira bele haree katak iha parte, iha sorin nian, ita bele haree ona ai-leun. Iha sorin no mós ita bele haree ona paizajen furak husi Cristo Rei. Tanba ne'e ita forsa nafatin, hodi sa'e ba iha foho Kakusan. Bye! Bele mai iha ne'ebá, parte sorin Cristo Rei, no mós ne'ebá ai-leun. No mós Tasi Tolu. Ita bele hateke mós iha ne'ebá bele haree mós tibar. Tibar. Oke, good people, to'o iha dalan ida-ne'e mós, iha ne'e komunidade sira kuda ona ai-oan. Pai bele esplika mai ami, iha ne'e, ai-horis sira mak kuda ne'e. Ne'e ai-santuku, ai-teka, kuda iha ne'e. Oke, ida-ne'e mós hanesan maneira de maneira ne'ebé hatudu mai ita katak atu ita atu hadomi natureza, ho nune'e fatin ida-ne'e bele sai furak no mós matak nafatin, loos ka lae? Loos. Tanba ne'e, ba ita kontinua la'o nafatin ba oin. Oke, good people sira, karik imi mai ne'e imi sente moras ka ou sente atu soe be boot ki'ik, bele direta hakat ba iha leten ne'ebá tanba ita-nia komunidade sira prepara ona hariis fatin. Atu nune'e bele fasilita ita-nia viajen bele la'o di'ak. Tanba ne'e, nafatin akompaña ami tanba Foho Kakusan besik ba daudaun ona. Oke, nafatin tuirmai. Oke guys, iha ami-nia kotuk iha ona Foho Kakusan ne'ebé ke besik ba daudaun ona. Ita bele haree katak panorama husi ne'e kapás tebes, loos ka lae, Fina? Sin, good people, antes atu mai Foho Kakusan, presiza prepara forsa, tanba ita hiking husi parkiran sa'e to'o foho leten, ne'ebé presiza forsa antes mai Foho Kakusan. Loos duni, Fina, i antes atu sa'e ba iha Foho Kakusan, iha Monumentu Jesus sa'e ba lalehan ne'e, ita mai liu iha Krús Tolu. Krús Tolu hodi ita bele hasa'e hela orasaun ba iha ita-nia Na'i Jesus Kristu. Oke, tuirmai ami. Krús ne'e mak baibain komunidade sira halo via sakra. Sempre halo via sakra iha krús ne'e. Ne'ebé antes ita atu ba Foho Kakusan, ita tenke hasa'e tiha orasaun, depois de ba foho. Oke, tuir nafatin ami mai. Oke, good people, husi parte Krús Tolu ne'e mós, ida-ne'e hanesan dalan krús Via Sakra, ida ne'ebé maka hetan bensaun iha loron 2 fulan 6, 2023, iha fulan kotuk liubá. Ne'ebé maka hetan bensaun husi reprezentante da Santa Sé em Timor-Leste maka Marco Esperizi. Depois de ita sa'e orasaun hotu, ita sente hakmatek, ita bele direta ba sa'e iha Monumentu Jesus sa'e ba lalehan. Oke, nafatin akompaña tuirmai. Oke, good people sira, karik atu mai vizita Foho Kakusan karik, labele soe fo'er arbiru atu nune'e kuidadu nafatin ita-nia ambiente sira hodi furak liután. Oke, good people, nafatin tuir ami, ita ba Foho Kakusan. Tuirmai. Good people, iha ona kotuk ita bele haree katak Foho Kakusan besik ba daudaun ona, tanba ida-ne'e ha'u kuriozu tebes hakarak sa'e ba leten. Maibé, dalan sa'e ba ne'e tenke ser la'o ho kuidadu, porque ida-ne'e nia ekstrem uitoan. Tanba ne'e husu ba good people sira mai la'o ho atensaun, i no mós ho kuidadu. Hodi nune'e ita-nia viajen to'o iha Foho Kakusan ne'e bele la'o ho susesu. Oke, tuirmai. Good people, molok atu sa'e ba iha Monumentu Jesus sa'e ba lalehan ne'e mós, iha ne'e taka ona avizu ne'ebé ke kria ona husi mata-dalan sira, ne'ebé mak dehan katak avizu ba vizitante sira, karik mai fatin ne'e halo orasaun. Se hakarak hatene detalle liu, pai bele esplika mai. Di'ak, hanesan mai vizitante sira mai karik, tenke lori bee karik hemu hotu haree Santa Sé tau, hasa'e orasaun ba Na'i Maromak Na'i Jesus, hodi fila fali, labele hanesan halo tun ka hasa'e ka labele. Ne'e para to'o oras ne'ebé ke imi fila ba imi fatin. Ida-ne'e atensaun ne'e ba vizitante sira hotu, atu nune'e ita-nia viajen to'o iha Monumentu Jesus sa'e ba lalehan bele la'o ho susesu. Tanba ida-ne'e tuir nafatin ami tanba iha ami-nia kotuk besik ba daudaun ona. Oke, good people sira, tuir nafatin mai. Oke, good people. Ikus duni ami to'o duni iha Kakusa leten. Ida-ne'e de'it, good people sira bele haree katak iha ne'e ita-nia komunidade sira ne'ebé kriativu tebes, sira kria ona letra ne'ebé ke mais atrai tebes, loos ka lae. Bainhira ita husi Kristu, ita bele hatene katak Kakusa ne'e furak loos. Ita haree hanesan Kakusa furak loos iha monumentu furak. Loos kedas. So, good people, tuir nafatin ami hodi bá sa'e iha monumentu Jesus sa'e ba lalehan. Tuir mai. Good people, fatin turizmu relijiozu ne'e iha laletek ida ho naran Foho Kakusa, ne'ebé lokaliza iha aldeia Lenukhun, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Iha foho oan ida-ne'e nakonu ho paizajen ne'ebé mesak furak, no hatuur monumentu Jesus sa'e ba lalehan, ne'ebé atrai tebes ema hotu nia matan. Good people, afinál, sidade Dili hatuur iha foho Kakusa nia hun. Ne'ebé sai hanesan foho ida-ne'e aas liu iha sidade Dili, hafoin foho Fatukama Cristo Rei. Iha lalete Kakusa mak ita bele haree beleza Timor nian, ne'ebé halo ita hotu haksolok no hakmatek bainhira iha lalete ida-ne'e. Tanba iha fatin ne'e, ita la'ós haree de'it paizajen furak, maibé ita mós bele hasa'e orasaun ba ita-nia Na'i Jesus Kristu, husu tulun atu haree grasa wa'in nafatin mai ita no nasaun doben Timor-Leste. Tan ne'e, ba good people sira ne'ebé mak seidauk mai vizita foho Kakusa monumentu Jesus sa'e ba lalehan, bele hakat mai hodi sente furak loloos husi lalete Kakusa nian. Oke, good people. Ikus duni ami to'o duni iha laletek foho Kakusa. Fatin ne'ebé maka kapás tebes, mezmu ami rua to'o mai ne'e kolen, maibé bainhira to'o tiha laletek ne'e ami sente impresaun tebes tanba iha paizajen ne'ebé ke furak loos. Iha ami-nia kotuk ne'ebá ne'e ita bele haree metin naruk hira, I no mós husi ne'ebá hateke sidade, sorin hateke Aileu, i no husi parte sorin mós Ataúro. I no mós, good people, iha laletan-leten ida-ne'e ne'e, ita-nia komunidade sira-ne'e kria ona estátua, monumentu Jesus sai ba lalehan, i no mós mãe Na'in Feto Santa Terezinha do Menino Jesus, ne'ebé maka ita sente kontente tebes bainhira ita sai mai leten, Inan Feto ho Na'i Jesus ne'e simu loos ita-nia prezensa iha fatin ida-ne'e. No mós fatin ne'e fatin sagradu, tanba ne'e ita mai fatin ne'e tenke ser mai ho silénsiu, no mós hodi halo orasaun, hodi nune'e bele ita hetan grasa husi fatin ida-ne'e. Sin, daudaun ne'e mós ha'u ho ha'u-nia belun Metri sei halo entrevista badak ba matadalan ba Foho Kakusan. Tanba ida-ne'e, good people sira, akompaña nafatin tuirmai ne'e. Oke, good people, tuirmai akompaña ha'u-nia dada lia hamutuk ho Pai Afonso, ne'ebé sai hanesan responsavel ba iha Foho Kakusan ne'e rasik. Oke, Pai, loron di'ak. Di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Oke, Pai, ida ne'ebé ke sai kuriozu ba ha'u i no mós ba iha vizitante sira, ne'e maka Pai bele esplika mai ami prosesu konstrusaun harii fatin lulik Foho Kakusan ne'e nakilan an ba iha fatin turizmu relijiozu ne'e oinsá? Primeira vez, ita, antes hahú, ita halo serimónia kona-ba kultura ne'e. Depois ita foin realiza ba halo konstrusaun. Ida ne'ebé sai kuriozu ba ami tanba sá maka fatin Foho Kakusan ne'e harii estátua Krús Tolu, i depois Inan Na'in Feto Santa Terezinha do Menino Jesus, i no mós monumentu Jesus sai ba lalehan. Ida primeiru ha'u liga liu ida Jesus sai ba lalehan ne'e. Ne'e signifika katak Jesus mate tiha, halo tiha loron 40, ne'e sai ba lalehan. Ne'e mak tanba amu hanoin katak iha fatin barbarak ne'e kan la iha ida Jesus sai ba lalehan. La iha. Ne'ebé amu hanoin katak entaun ita harii took iha Kakusan. Ne'e mak tau fatin ne'e Jesus sai ba lalehan. Entaun oinsá mós ho Inan Feto Santa Terezinha do Menino Jesus? Santa Terezinha Menino Jesus ne'e mai hanesan mai hein fatin Kakusan. Entaun, ha'u bele dehan katak, good people, iha Krús Tolu ne'ebá ne'e sai hanesan fatin hanesan via sacra. Depois de via sacra hotu, ita sai mai iha monumentu Jesus sai ba lalehan. Pai, durante konstrusaun ne'e hetan apoiu ruma husi parte relevante ruma ka lae? Ne'e programa amu nian, ne'e husi igreja. Primeiru iha 2018, ita-nia amu Virgílio agora bispu. Nia mak hamutuk ho amu Beti, Alberti. Nia mai halo kontaktu amu Beti dehan katak foho oan ida iha ne'ebá ne'e, iha kameha tutunan ne'e, foho naran saida. Nia mak amu mós buka fatin rua ne'e, aldeia Lenukun, aldeia Lehun. Hodi tuur hamutuk husu fatin ne'e, nia dehan, katuas dehan, fatin ne'e Kakusan. Foho tolu ne'e ida-idak naran, sin. Foho tolu ne'e ida-idak naran. Ya, primeiru mak ida-ne'ebá ne'e bolu naran Birobuk. Mai ida-ne'e mak Kakusan. Ida-ne'ebá ne'e mak Moklaulun. Foho tolu. Entaun durante konstrusaun la iha apoiu ruma husi? Apoiu ruma. Husi estadu fali mós la iha, kompañia balu mós la iha. Só ke ita maun-alin balu mak ne'e husi lahan ne'ebá mak mai ajuda to'o agora. Good people, husu ohin ita-nia Pai Afonso dehan katak fatin Kakusan ida-ne'e ne'e asegura rasik husi komunidade, tanba ida-ne'e konvida tebes ita hotu mai para ita promove liután fatin ida-ne'e hodi dada tan turista lokál no mós turista internasionál. Pai, fatin lulik ida-ne'e mós atu nakilan an sai ba fatin turizmu relijioza ne'e iha regras ruma, loos ka lae? Nia regras ne'e oinsá atu nune'e ita-nia vizitante sira mai para hodi bele banati tuir, ho nune'e viajen mai iha Kakusan bele la'o ho susesu? Ya, ita-nia ne'ebé regras ne'e seidauk tau, tanba ita sei hein hela amu fó mai. Maibé iha loroloron ne'e kan ita fó avizu hela de'it ba sarani sira ho ita-nia vizitante dehan katak mai ne'e ne'e, ita ho hanoin dehan katak mai halo orasaun. I depois ida liu fali maka ita-nia liga liu ba ita-nia joven sira. Karik ne'ebé ke iha arte marsiais karik, lalika lori farda arte marsiais mai hasai foto. Se hakarak mai karik, mai vizita para bele hasai orasaun. Tanba ita-nia joven balu, dala ruma husik rua sira mai lori fali sira-nia farda be arte marsiais ne'e mai hasai fali foto. Ne'ebé ita fó bandu dehan katak hasai foto bele hasai. Ne'ebé farda ida arte marsiais ne'e mak ita labele. Obrigada barak, Pai. Oke, good people, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak hamutuk ho Pai Afonso, hanesan responsavel ba iha Foho Kakusan. Oke, good people, daudaun ne'e ha'u hamutuk ona ho Pai José. No Pai José mak hanesan lia-na'in ba fatin refere. Iha ne'e ha'u ho good people sira hakarak hatene kona-ba istória Kakusan nian. Pai, tanba saida mak fatin ne'e hanaran Foho Kakusan? Tanba uluk ami-nia avó beiala sira mak hasai naran Kakusan. Hasai naran Kakusan ne'e tanba sá, tanba hanesan udan mai la mai, ami fatin rua ne'e Ailele hun ho Lenuk hun, bolu malu mai, hodi mai hatún udan iha ne'e, hamulak ba udan iha ne'e. Ami sempre lori manu, manu metan, fahi karik metan, bibi karik metan, metan, metan de'it. Ne'e mak mai hamulak, hodi husu udan-been iha ne'e, iha Kakusan. Ami husu udan-been ne'e, husu iha fatin ida ne'ebé birobok. Agora daudaun ita hamriik iha Kakusan tutun, hateke ba ne'e. Mak sorin ne'ebá. Ne'e. Pai, baibain fatin ne'e loke tuku hira no taka tuku hira? Ami loke mak ne'e tuku 7 dadeer to'o tuku 8 ami tenke taka. Tuku 8. Iha loron saida mak turista sira mai barak liu? Hanesan mai dala ruma hanesan sábadu, domingu mak sira mai. Vizitante sira mak hanesan mai dadeer mai ida rua mak ne'e ona. Só tuku 4, tuku 5 ba leten ne'e mak sira mai barak. Ikusliu mak pai hato'o mensajen ba parte governu no mós ba parte ba komunidade lokál sira ne'ebé mak hela besik iha fatin refere. Di'ak, ha'u-nia lia-menon mak ne'e de'it hanesan be vizitante sira mai karik, tenke buat hanesan plástiku ruma ka, Aqua ruma, tenke haree fatin ne'ebé ke ami tau iha ne'e, tenke tau. Ami sei liuliu mak bee ho estrada de'it. Ne'e mak hanesan na'i-ulun sira tenke tau mós matan ba ami-nia rai ida Kakusan ne'e. Ne'ebé ha'u husu de'it mak ne'e de'it. Bee ho saida, estrada de'it. Oke, good people, ida-ne'e maka entrevista badak ho Pai José, nafatin tuir ami-nia programa ida-ne'e to'o nia rohan. Good people, inisiativa transforma Foho Lulik sai fatin turizmu relijiozu mai husi Parókia Santa Terezinha do Menino Jesus B2, husi Padre Alberti Moratun. Happy weekend, let's have fun together. Oke, good people, ida-ne'e mak edisaun ohin nian, ami hala'o viajen iha Foho Kakusan. No ami rekomenda tebes ba iha vizitante sira, tantu turista lokál, no mós turista internasionál, hodi mai vizita iha fatin Foho Kakusan, tanba husi fatin ne'e ita bele halo atividade turizmu ne'ebé ke sa'e foho, ita sa'e foto, no mós ita halo orasaun hodi hetan grasa no bensaun husi fatin refere. Loos ka lae, belun Fina? Loos. I oinsá belun Fina nia sentimentu bainhira to'o ona iha Foho Kakusan? Sin, ha'u sente kontente tanba maski la'o husi kraik ne'ebá to'o iha leten sente kole, maibé to'o ona iha leten ha'u sente kontente tanba ha'u bele mai halo orasaun iha Jesus, iha monumentu Jesus Sa'e ba Lalehan no mós Santa Terezinha. Ha'u sente kontente tanba akompaña mós ho nia view ne'ebé mak hale'u ho tasi ho anin fresku. I ita fiar katak husi edisaun ohin ne'e bele atrai no mós dada vizitante sira, husi turista lokál no mós turista internasionál. Oke, good people, ida-ne'e mak edisaun ba ohin loron nian, nafatin akompaña ami iha programa Happy Weekend tuirmai. Bye! Oke, good people, to'o ba ne'e rohan ba ita-nia programa Happy Weekend. Edisaun ida-ne'e, mai ita hamutuk proteje no tau matan nafatin ba fatin turizmu relijioza, Monumentu Jesus Sa'e ba Lalehan, nu'udar fatin sagrada no área protejida. Adeus!